Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai. Mơ̆ tui anŭn. Hlâo ƀing ta pơhrăm hơbĭt anŭn lơ̆m hơƀuh lĕ ôn lăng. Ƀing ta sa hơbĭt. Kâo iâu laĭ. Khua Yang Yêsu, kâo kơnang Ih djru kâo. Laih anŭn lăng ƀiă sa tơlơi pơhiăp Ih. Laih anŭn pha brơi abih bang ayŏng adơi gơmơi amăng djŏp čar ƀar lŏn tơnah anai. Kiăng gơmơi pơhrăm hơbĭt. Laih anŭn tui hăng hră čơdơ̆ng, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn anai. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih tuh mơyun hiam kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi hmư̆ laih anŭn lăng hăng tơlơi rơnŭk rơnua amăng lŏn tơnah anai. Pă nao pă tŏ. Kâo rơkâo Ih wai lăng krŏng krôp. Kâo anai, ơ Khua Yang Yêsu, rơkâo Ih dŏ hơbĭt kâo pă blai Yang Bơngăt Hiam Ih. Tơdah yang sat čang brŭng, kiăng kơ brŭng djŏp mơta tơlơi bruă, kâo kơnang kơnang Ih sut mơta anăm brơi tơjĕ ôh. Ră anai tŏ tui anai hăng anăn Pô Pơklaih wai lăng gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tui anŭn ta klah čun ƀiă hră čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn anai. Črăn 19. Tŏ mơ̆ng črăn 12 truh kơ 38 anai. Wơr ƀing ta lăng hrŏm hơbĭt. Laih anŭn lĕ hmâo hră. Laih anŭn ta lăng hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng blung ñu lĕ dua čô ling jang hiam. Ñu pă, ñu nao ƀơi sang Lot. Ñu laĭ tui anai. Dua čô ling jang tơña kơ Lot: Ih dŏ hmâo pô pơkŏn pơ anai dơ̆ng mơ̆? Ană pơtao, ană đah rơkơi, ană đah kơmơi, ƀôdah hlơi pô ih hmâo amăng plơi anai? Brơi ih ba tơbiă abih bang mơ̆ng anih anai. Anai jing kơ ling jang hiam. Ñu nao ƀơi sang Lot. Ñu ră nao ră pơthâo kơ ơi Lot. Kiăng kơ ba tơbiă đuaĭ dôm ană plơi pla ñu gưt asăp Ơi Adai. Samơ̆ amăng anai hiư̆m pă? Ka ƀu hlăk anŭn Yang Bơngăt Hiam, ling jang hiam ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng ơi Lot mơ̆ng anŭn, hiư̆m pă? Ơi Lot pơkra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă pha brơi kơ ling jang ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng ñu. Hlăk mơ̆ng anŭn lĕ ling jang hiam ka ƀu pơdơi lĕ anŭn ta pĭt ôh mă anŏ sang ơi Lot anŭn. Hiư̆m pă? Ling jang hiam nao dŏ mơ̆ng anŭn. Samơ̆ tơ ană plơi pla la ƀôn kơ amăng plơi ơi Lot anŭn nao pơtŭn nao wơ̆t tha wơ̆t đai. Nao mơ̆ng anŭn. Hiư̆m pă, nao pơƀut lĕ pơmăng. Nao tơña ơi Lot. Hiư̆m pă? Ơi Lot lĕ hmư̆ tui anŭn ñu tơbiă nao. Tơbiă nao mơ̆ng anŭn lĕ ƀuh kơ ñu. Ană plơi pla tơña ơi Lot. Ñu lĕ pơpă? Ta tơ̆ng klơi anŭn mơi ƀuh arăng nao sang ih dua čô lĕ pơpă kơ ñu anai? Ơi Lot lĕ anŭn, ñu rai sang kâo, samơ̆ anŭn brơi ƀing gih anăm ngă kơ ñu ôh. Anai, ñu lĕ kâo hmâo dua čô ană đah kơmơi, ka ƀu hmâo rơkơi ôh. Hiư̆m pă? Ană plơi pla ñu tŭ mơ̆n. Luč ơi Lot tăng brơi dua čô ană đah kơmơi ñu ka ƀu hmâo rơkơi brơi kơ ană plơi pla. Ơi Lot brơi tui anŭn ană plơi pla ƀu gưt ôh. Ñu blung nao pơ amăng ơi Lot krư̆ anŭn. Hiư̆m pă? Taih pơ amăng. Taih pơ amăng. Tui anŭn dơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ling jang hiam. Tơ̆ng lĕ ñu ling jang yơr tơngan. Yơr tơngan. Laih anŭn mă ơi Lot mŭt amăng sang. Laih anŭn krư̆ pơ amăng. Ană plơi pla. Laih anŭn hiư̆m pă ling jang ñu ngă? Ling jang brơi mơta ană plơi pla bum abih. Ƀu thâo yă rơyô ôh. Hiư̆m pă mơ̆ng anai ta ƀuh Ơi Adai ñu prŏng hơmet. Ơi Adai prŏng biă mă. Anŭn ñu brơi ta gưt asăp Ơi Adai bĕ. Hơbôh tơlơi gưt anai, ta tiek laih. Kâo tăng tơlơi kơñăm amăng tơlơi mơyang Ơi Adai anai. Ling jang hiam, ñu mă ơi Lot mŭt amăng sang, laih anŭn krư̆ glaĭ pơ amăng, ñu brơi abih kơ tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ngă hĭ mơta kơ mơta ană plơi pla bum abih ƀu thâo ƀat yă rơyô. Tui anŭn hiư̆m pă? Tơl mơguah ñu lĕ dơ̆ng. Tơlăng mă jơlan 15 ñu. Ư mơguah dua čô ling jang pơtrŭt. Pơtrŭt Lot. Brơi tañ ba, đuaĭ bơnai ih hăng dua čô ană dra ih tơbiă mơ̆ng anih anai. Huĭ dah ih ăt či djai yua kơ tơlơi phak pơrai plơi anai mơ̆n. 16 dơ̆ng, yua mơ̆ng tơlơi Yêhôwa pap drap anŭn yơh, tơdang Lot ăt dŏ kơ̆ kơ̆ mơ̆n. Dua čô ling jang djă tơngan dui ñu bơnai hăng dua čô ană dra ñu tơbiă amăng plơi. Mơ̆ng mơguah. Laih anŭn hiư̆m pă? Ling jang. Ling jang pơtrŭt ơi Lot anai, ană ñu anai, laih anŭn bơnai ñu anai, tơbiă đĕ mơ̆ng sang anŭn. Hiư̆m pă? Ăt ơi Lot pran jua hiư̆m pă? Ñu ngă lĕ kơ̆ kơ̆, kơ̆ kơ̆ hiư̆m anŭn lĕ pran jua yơh. Hă? Tui anŭn kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Brơi ta mơ̆ng Ơi Adai iâu. Brơi ƀing ta hmư̆ lŏ anŭn rơbat tui, ta anăm kơ̆ kơ̆ ta. Hă, pran jua ană mơnuih ta lu kơ̆ kơ̆, lu ƀu ngă ôh tơlơi anŭn. Anŭn luč ling jang hiam. Mă tui đĕ tơngan ơi Lot. Laih anŭn ană ñu, laih anŭn bơnai ñu. Ba tơbiă đĕ mơ̆ng sang ñu. Đuaĭ pơkŏn. Đuaĭ pơkŏn. Laih anŭn hiư̆m pă? Tŏ tui anŭn tơ ñu đuaĭ lĕ. Jing kơ nao dŏp kŏn amăng pă, anŏ pă ñu iâu anŭn. Ñu iâu anăn ñu anŭn Sua. Sua. Amăng anŏ anŭn Sua. Jing kơ ơi Lot nao dŏp kŏn pơ anŭn. Ơi Lot nao dŏ kŏn pơ anŭn. Anŏ ñu anăn ñu Sua. Hă. Mơ̆ng hră Ơi Adai čih anŭn. Hlăk ñu dŏ khŏn mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Bơnai ñu. Ñu lăng glaĭ. Ñu thâo krăn mơ̆. Đă mơ̆ng ngit ñu lăng đĭ adih jing kơ phui. Lĕ trŭn mơ̆ng plơi anŭn. Truh ta lu. Lĕ ƀơ̆ng blŭp blăp mơ̆ng plơi anŭn. Plơi Sôđôm hăng plơi Gômôrơ. Dua plơi ñu ƀơ̆ng abih. Ñu pơrai abih. Tui anŭn kâo rĭm čô ƀing ta brơi ta ngă tui hiư̆m pă. Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai anet ta prŏng. Prŏng biă mă. Brơi kâo pô rĭm čô ƀing ta. Anăm tơdu ai ôh, mă bruă Ơi Adai ta bĕ. Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ƀu anet ôh. Tui anŭn. Ta ƀuh glaĭ mơ̆ng anai anŭn. Ơi Lot ñu kơ kơ. Luč ling dua čô ling jang. Mă tơngan ñu, mă ană anih, ană anai ñu, tơpă tơbiă đĕ. Samơ̆ mơ̆ng anai. Anai ñu hmâo. Hmâo tơlơi hơget. Pran jua ñu lăng glaĭ pơ klon. Ñu hiư̆m anŭn. Jing kơ jơ̆ng hĭ pơtao hơra. Ơ ayŏng adơi plơi pla kơnung djuai ah. Mơ̆ng djŏp djang lŏn tơnah anai. Anăm ƀing ta rơbat lăng glaĭ ôh. Sa tơlơi lăng glaĭ anŭn. Ta đaŏ Ơi Adai laih, ta wơ̆t glaĭ anŭn. Ta wơ̆t glaĭ lĕ, ƀơ̆ng čơm mơñum pai lĕ anŭn ngă yang prăk tao djŏp mơta tơlơi dơ̆ng. Ta anăm ngă tui anŭn dơ̆ng ta. Glaĭ Ơi Adai, ta khŏm mă bruă Ơi Adai, hăng abih pran jua. Hăng abih tơlơi pơmĭn. Anŭn Ơi Adai ñu či djru brơi kơ ƀing ta, nao ƀuh plơi hiam. Ta ƀuh glaĭ, tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ñu anet ta prŏng. Ơ ayŏng adơi. Prŏng prin biă mă yơh. Hlăk ta anŭn hiư̆m pă. Anai ñu, jơ̆ng lĕ pơtao hơra laih. Laih anŭn dơ̆ng lĕ. Luč ñu lĕ, hiư̆m pă. Dŏ glaĭ klâo mơ̆ng ană ñu. Mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai, ta laĭ tui anŭn. Čang laĭ anŭn, ñu ƀu hmâo tah. Amăng lŏn tơnah anŭn ƀu hmâo mơnuih anŭn tah. Kiăng kơ pơjing kơ tơlơi djuai. Dŏ glaĭ klâo mơ̆ng ană ñu. Čang laĭ tui anai anŭn tơlơi bơni Ơi Adai mơ̆n. Kiăng Ơi Adai djru ƀing ta. Kiăng kơ thâo krăn tơlơi hơdip ơi Lot. Ñu gưt asăp Ơi Adai. Ăt ling jang tơ ñu, ăt ñu dŏ kơ kơ mơ̆n. Anŭn truh mơ̆ng ñu dŏ kơ anŏ, anăn ñu Sôa anŭn. Hiư̆m pă. Dua čô ană đah kơmơi ñu. Laih anŭn ƀu hmâo dơ̆ng tah mơnuih kiăng kơ ngă djuai tơ̆ng lĕ anŭn anai. Jing kơ gơñu ngă hĭ mai măt tơpai. Ơi Lot ngă tơpai, ơi Lot jing kơ măt tơpai. Jing kơ ñu tơba hĭ ană ñu. Jing kơ hmâo ană. Anŭn yơh, ñu jing kơ ñu ba hĭ. Ba rai kơnung djuai Lot dơ̆ng. Ta kiăng thâo tui anŭn. Kâo laĭ kơ ƀu ƀuh, kâo tŏng tăt mă tŭ anŭn đôč. Brơi ta lăng, hmâo hră ta lăng răm bĭt, ta lăk mă, răk mă, ĕp mă pô tơdơ̆ng hŏ. Tui hră tơdơ̆ng mơ̆ng phŭn črăn 19 anai. Tŏ mơ̆ng črăn 12 truh kơ črăn 34 anai. Tui anŭn hŏ, bơni kơ ayŏng adơi dŏ lăng lŏ anŭn hmư̆. Kâo klah čun mă tŭ anŭn, bơni Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ ayŏng adơi. Bơni lu.